Yang kini. Melajah, mana ku ulang umum. Melajah aja melajah. Mujang cuma badeng baca buku. Ih, Cobain mah badeng. biasa. Cuma melajah, pelajaran agama mana ya? Oh, tapi bagian-bagian catur guru itu jangan sap deh. Jangan sama sih. Tapi nih ngacang tuh guru pangkel, guru pengajian, ajak guru wiseso. Apa bensin nah? Guru piduka sih. Nah, guru piduka. Roh, gue jaga ini nah selama metok kiap nah. Jok dong semang jok. Aduh, nang udang ini. Jag lain samang jag uyot jang senawang metok kiap nah. Kakek. Ini melajah, mana ulang umum. Nena ngajen sap. Ada, nah, bawa deh nah. Aduh, apa nih sing tawang nih apa? Ken. Nih bagian-bagian catur guru sapen. Saya ingat wah besek. Tapi ane tawang-tawang guru rupako, guru pengajian, ajak guru wiseso. Nih ben besek kuangan. Nih wahyu guru piduka. Wih, kene nyen bemanin pada ngenah diulang nih. Misal catur tepat. Catur guru 4. Pan. Yang pertama guru rupako. Ben. Yang main si rumah tuh. Oh. Yang kedua guru pengajian. Tuh bawa guru-guru udah di sekolah. Ini ketiga. Yang ketiga Hah? guru wiseso. Hah? Apa guru wiseso? Hei. Tuh bawa pemerintah beneso nih gitu. Oh. Bo. Ane keempat guru swadhyaya. Guru swadhyaya adalah Tuhan yang Maha Esa. Sing yo guru piduka. Bo sih, bo. Tapi bagian catur guru udah jangan sekat. Bagian. Cang sama sih. Tapi wah ingat jangan guru. Cang sama sih. Tapi wah ingat jangan guru paka, guru pengajian, ajak guru swadhyaya. Iya. Bro, po jaga ini sing nawang metok cap no. Jak. Oren melang jak. Kok kayak ini sing nawang metok ya. Sing darah gede.